Èri sus la platja de Seta per dançar la ciranda, e son ciranda. La mar èra tan bèla qu'un pes sa marèla. Ai vist navegar, navegar, èra pas un pes, non pas, mas una serena, rèina, dançar la ciranda, ciranda, al mièg de la mar. Èra pas un pes, non pas, mas una serena, rèina, dançar la ciranda, ciranda, al mièg de la mar. Anèri sus la platja de Seta per dançar la ciranda, e son ciranda. La mar èra tan bèla qu'un pes sa marèla. Ai vist navegar, navegar, èra pas un pes, non pas, mas una serena, rèina, dançar la ciranda, ciranda, al mièg de la mar. Èra pas un pes, non pas, mas una serena, rèina, dançar la ciranda, ciranda, al mièg de la mar. Sus la platja de Seta per dançar la ciranda, e son ciranda. La mar èra tan bèla qu'un pes sa marèla. Ai vist navegar, navegar, èra pas un pes, non pas, mas una serena, rèina, dançar la ciranda, ciranda, al mièg de la mar. Pas un pes, non pas, mas una serena, rèina, dançar la ciranda, ciranda, al mièg de la mar. Ciranda, ciranda, al mièg de la mar. L'escòla Calandreta de la Còsta Pavada, 40 mainats dab nosautis. Mercés plan la joenessa. Quin va? Plan. Quin t'apèras, petita? Lenoa. Ah, plan. E quin s'apèra aquera cançon? Que coneishes lo títol? Non. Non? Que n'i a un qui coneish lo títol? Ah, ouais, que va. Ah. Allez, lo títol, tu. Ieu fuèri. Ah, plan. E vos agrada de cantar en occitan? Aquò qu'ei ua responsa, eh? N'ei pas ua responsa de Normand, que. E tu tanben que t'agrada? Òc. Bon. E d'aprene l'occitan, que't conven a tu tanben? Òc. Bon, ben, e que diden tostemps tiò, que podem hèr ua aclamacion a la joenessa de la Còsta Pavada! Rosia, adishatz, que'm brembi totun. Un petit mot sus aquera escòla Calandreta au còr deu país tolosenc. Alors, es una calandreta qu'existís dempuèi mai de 30 ans e i a a aquela passa 102 calandrons de la pichòta seccion al CM1 e l'an que ven serem 115 e i a sièis regents e cinc classas. Bon, qu'ès contenta, alavetz, d'aquera evolucion e de tot aquò. Qu'avem un petit present de la part deus musicians qui van jogar aneit, qu'avem tribalhat au vrèspe, que i a aficas signadas per l'escòla. Atau. E que podem hèr ua aclamacion enqüèra taus joens de la Còsta Pavada e monde d'Occitània administrativa e vertadèra. Adishatz e siatz los planvenguts tad aqueth D'ÒC Show navèth ena sala de concèrt deu Metronòm ena vila de Tolosa. Aneit qu'aubrim lo broquet artistic e creatiu, e òc, dab ua emission 100% musicau, dab un programa terrible e artistas de prumèra borra. Escotatz, Djé Balèti, Caliu, Arnaud Cance, Las Mondinas e lo Davi, en live aneit e aquiu un present deus beròis. Especialistas musicaus e amorós tanben de la musica que'm van acompanhar tot lo briu d'aquera emission entà comprénguer las evolucions justament d'aquera musica occitana desempuish lo Larzac e i a un quarantenat d'annadas dinc au dia de uei e véder los enjòcs actuaus de crear en lenga occitana, de segur. Alavetz, que'm vau assèder de coma cau e atacar aquera emission en companhia de dus òmes que podetz prénguer lo micro. Op. Ah! A costat de jo, Romain Brunel, adishatz. Adishatz. Bon, qu'ès ua figura associativa de Tolosa. Se ditz, ouais. E que participas tanben a la programacion musicau de tot çò qui se hè a l'Ostal d'Occitània. Ò, moi, ben, dempuèi lo mes de setembre, vaquí, qu'ai integrat l'equipa, la còla de l'Ostau d'Occitània. E vaquí, ensajar dempuèi lo mes de genièr, d'organizar concèrts e d'aver una programacion un pauc mai abotida, direm, vaquí, a l'Ostau, e un rendètz-vos cada mes. Aquí. Qu'i vam tornar. A costat de tu, qu'ei escrivan, jornalista, jornalista. Jornalista tanben, ouais. Jornalista, musician, Camille Martel, autor deu libe Massilia Sound System, la façon de Marseille, e coautor deu libe navèth, de qui s'apèra Musiques occitanes, voilà, au plural. Bon, hèra plan. Ouais, normalament que marcha. Que'm vau hèr la reclama, après, passa-me lo tueu libe. Va ben. E que hèm a l'anciana, que hèm a la maison aneit. Tiò, donc, çò que volèvi parlar dab vosautis, Camille, que'm viri de cap a tu, e òc, que'm viri de cap au monde, deguens aqueth libe qui ei cosignat dab Jordan Saisset, que parlas de la musica occitana com un revelator culturau, desempuish la protest song de las annadas 70, qu'i a avut mantuas evolucions. Ouais. Segon tu, que's pareish qu'ei perilhós, qu'ei escrit deguens lo tueu libe, quin cau definir aquera musica occitana? Es aquò la question? Ah ben, ouais, completament. Sai pas. Si, lo fach de cantar en occitan, tot simplament, crese, es lo... Ah, vaquí, ah, ai un retorn, m'auvi. Ouais, non, es aquò, lo simple fach de cantar en occitan. Es aquò la question, non? Mais oh, ouais. Qu'es çò qu'ei, entà tu? Vaquí, ouais, ouais, non, mais basta en fach de far, enfin, vaquí, es una marrida question per començar. Ah, ouais, terrible. Entà entrar deguens lo còr deu subjècte, Romain, segon tu, quin cau definir aquera musica occitana? Qu'ei çò qu'ei la musica occitana, fin finau? E ben, pensi que, ben, de segur, coma l'a dit, es de far de musica en portar la lenga occitana, e pensi que ja es una especificitat, perque es una lenga minorizada, pensi qu'es una lenga qu'es quand même dins una marrida situacion. Pensi que, ouais, belèu la situacion dels cantaires occitans dins las annadas 70 èra desparièra d'auèi. Belèu es per aquò qu'èra mai una musica a l'epòca, una musica qu'acompanhava un moment, un moviment sociau, e que uèi pensi qu'es belèu mai una musica de resisténcia, almens sul plan cultural, aquí. Camille, un mot? Ouais, non, es aquò. Enfin, es la subversion. A l'ora d'ara, en 2017, cantar en occitan es un pauc subversiu. E mai leis artistas que cantan en occitan lo faguèsson pas per aquò, enfin, mais lo simple fach de, efectivament, cantar dins una lenga dita minoritària, de cantar en patois, en occitan, efectivament, ti dona una espècia de postura. Jo que'm voi interessar adara a Tolosa, evidentament, qu'i a avut un fenomèn a la fin de las annadas 80, dab Fabulous Trobadors. Ouais. E tu que m'as dit, en tot preparar l'emission, Romain, qu'i a avut drin com un trauc de generacion après Fabulous Trobadors. Ben, ieu, ouais, ai observat tot, almens que pensi que a la debuta de las annadas 2000, i aviá pas tant de creacions especificas a Tolosa, belèu a comparar de Marselha, per exemple. Après, pensi que Tolosa es tanben una ciutat un pauc especifica, perque es quand même una capitala regionala, e doncas es una vila qu'arriba a assemblar de monde que venon un pauc d'en defòra. Ieu vesi que lo monde que fan de musica occitana a Tolosa son pas forçadament tolosencs. A començar de Djé Balèti, per exemple, fa de musica niçarda a Tolosa, quand même. Aquera especificitat tolosenca, qu'ac senteishes tu? Bah ouais, ben, exactament. Enfin, es verai que mi siáu fach lo filme dau libre là dins la tèsta au moment que pausaves la question. E segur, enfin, tre leis annadas 70, enfin, oh, mi fas lo striptease en live. Dins leis annadas 70, tot aquò, l'a agut tota una produccion, efectivament. Quand regarjas lei discos, son fachs a Tolosa, per de gents de Tolosa, o bessai d'Arièja tanben, o d'endrechs coma aquò. E après, efectivament, i a lo trauc. E E enfin, es curiós, perque lo trauc es d'en pertot, o alòr son totjorn de gents un pauc confidenciaus, a Montpelhièr notadament, avèm agut a Montpelhièr, perque siáu Montpelhièr, donc, avèm agut tota una espècia de truc a l'entorn de Montpelhièr, de Besièrs mème, vaquí, e après es tombat. E après, vaquí es en trin de revenir un pauc, perque s'i passon de causas, un pauc coma Tolosa. E voilà. Hèra plan, brave monde, que vam atacar aquera emission musicau dab un òme de qui nos arriba d'Avairon, que sortiscó l'an passat un disc de hèra bona tenguda, qui s'apèra Saique Belèu, que nos va interpretar la masurca del Bèuse, que'm desencusi tau men accent d'Avairon, Arnaut, n'ei pas un malur, e en seguir la vielhòta, que vos demandi de hèr ua aclamacion entà Arnaut Cance. Allez! Rotla que s'enrotla, tira que s'estira l'acordeon. Tòca contra tòca, tusta la manòta e sul boton. Espelirà de tos dets la melodia tranquilla d'una masurca, d'un aire leugièr que vira, que vira. Vira que s'enlaça al son de la dança los amorós. Tèsta contra tèsta, lo còr a la fèsta, los uèlhs tan doç. E caressa lo solièr, aquela tèrra de fusta. E sus l'esquina lo vent de l'amor que bufa, que bufa. Bufa que bufeja pel mond de Casença lo sofleton. Dins la mecanica la lama metalina fa lo bordon. Que rasqualha dins lo vent aquela flor de musica. Un bordon amé sos uèlhs de nacre que mira, que mira, mira que miralha al trefons de l'aiga de ton uèlh blu. Ieu m'i negarai e benlèu a jamai e per far l'abús. Gada bèla de mon dòl e de sa rauba de lenha, e tomba aquí de mon det l'anèl d'aur que rotla, que rotla, rotla que s'enrotla, tira que s'estira l'acordeon. Tòca contra tòca, tusta la manòta e sul boton. Espelirà de tos dets la melodia tranquilla d'una masurca, d'un aire leugièr que vira, que vira. D'una masurca, d'un aire leugièr que vira, que vira. D'una masurca, d'un aire leugièr que vira, que vira. E que perseguim dab la vielhòta. Que va, Arnaut? Très bien, merci. Fòrt plan, mercé plan, Sylvain. As trobat lo vin? Se sieguèt la paura vièlha sus la pòrta de l'ostal. Carguèt vite las lunetas e comencèt son trabalh. Triava de favas gròssas dins un topin d'escuetat. E sabes, se despachava, mas dejà se fasiá tard. Los pastres anèron claure doçament al campanal. Lo clèrgue sonèt l'Angèlus, la vièlha levèt lo cap, pausèt lo topin per tèrra, coma s'anava senhar. Vegèt la mòrt davant ela, poguèt pas doblar lo braç. La mòrt tustava la dalha, l'agusava amb un acut, amb un acut tota negra e disiá pas cap de mot. La vielhòta la fintava tota freja de susor, mas davant de far las tèlas se plorèt coma un nenon e cridèt d'una votz rauca: Se me daissas, vès un son, la se me semenariá las favas, se me daissavètz un son. Las semenariá las favas, se me daissavètz un son. Cridèt aquò la vielhòta dijon totes los pepins. Cridèt aquò la vielhòta dijon totes los nenins. E se me volètz pas creire, vos prendrau dins lo jardin, lo jorn que las favas gròssas s'acabaràn de florir, e veiretz sus las flors blancas que lo rosal fa lusir una paura teca negra pintrada aquí pel bon Diu. Es lo dòl de la vielhòta que las favas del país qu'aran pòrtan pietadosas dires un De profundis. Arnaud Cance, ua aclamacion, te prèi! Sai que belèu, que vos ac conselhi aqueth disc. Mercé plan, Arnaud, que t'arretrobam d'ací un momenton. Sai que belèu, un petit mot, Camille, sus Arnaud. Es pas perque es aquí, hein. Mais en fent lo libre, l'ai mes dedins, sai que belèu, l'album d'Arnaud, qu'es estat una descubèrta e una surpresa dei bèlas, vaquí. Vaquí, fa partida dei discs actuaus, enfin, que mi toquèt vertadierament, quoi, son album. E sustot que cau citar tanben l'eretatge drin de Tres a cantar, tanben, pr'amor qu'ei un disc mitic de la musica occitana. Ua guitarra, un tipe qui canta, que'm hè pensar drin a la Proteccion de las annadas 70, ne vam pas citar tot lo monde. Aquí quand même, hein. Ah ben, qu'a la guitarra cordada, qu'ei plan dejà. Martí Daumàs Delbos, Jamelina, evidentament, on podèva pas hèr aquera emission a Tolosa sense auer ua pensada entà Jamelina. Romain, qu'ei çò qui demora segon tu d'aquera epòca benasida de la protest song? Per ieu, pas grand causa, vertadièrament. Non, non, mais pensi dins çò que se fa uèi dins la musica occitana, pensi pas, enfin, segur que i a un eritatge, mas pensi pas qu'es aquí, dins aquesta musica, que lo monde van quèrre l'inspiracion, pensi pas. Pas vertadièrament, belèu Arnaud me diriá quauquarren mai, mas, Que nos va reünir après, entà parlar de tot aquò. La protest song, tu, Camille? Ben ouais, justament, ne rèsta efectivament pas grand causa, enfin. Va dins lo sens qu'ei dur çò que didetz aquiu, que demora pas, que i a avut ua generacion qui a hèit musica, e fin finau que... Ben, aquí avèm una generacion que fa de musica vertadièra. E qu'es plus dins la revendicacion bruta. Non, non, mais es pas, non, non, mais es pas un jutjament de valor, enfin, es coma aquò que lo senti, enfin, après, aquí, coma t'ai dit tot ara, enfin, lo simple fach de cantar en occitan d'un biais decomplexat, bessai, de pas, sai pas coma dire, de pas revendicar que que siegue e tot aquò, just fèm de musica, ok, vaquí. E basta. E après, bessai que dedins la musica que fan, i a bessai un pauc de messatge, mais avant tot son de musicians. E a l'epòca, non, Martí preniá la guitarra e èra avant tot aquí per revendicar, e après bessai fa de musica. Mais quins son justament los disques de qui vos an mercat? Sas un disc de qui, segon tu, e mèrca la debuta, pas forçadament, de qui mèrca la debuta de quauquarren? Ieu siáu mai de la generacion de Massilia Sound System e Fabulous Trobadors, es aquesta generacion. Ieu es aquela musica que m'a balhat enveja tanben de parlar occitan. Pensi que, vaquí la generacion ara que son mai jove, qu'an entre se 30 e 40 ans, o 20 ans tanben, son estats marcats per aquesta musica. E belèu pòt explicar tanben perque son estats gropes màgers que pensi que n'avèm pas d'autres vertadièrament. Avèm un fum de gropes ara que sorgisson de pertot, mais pas d'una tala envergura nacionala, direm. E belèu que pòt explicar aquesta mena de trauc, belèu, après. Perque èra dificile de prene la seguida. Ouais, ouais, non, mais en fach parier, mais es ben, siam complementaris, perque pensam parier. Mais oui, non, ben, après, per ieu, egoïstament, ouais, ieu es Massilia Sound System que mi faguèt descubrir un pauc lo deliri occitan, qu'èra lo truc dei gents, e qu'après mi siáu dit, eh, ça peut être cool, en fait. Donc, perque a l'epòca èra cagant, quoi, si que non, èra sonque lo còr de Bèrra e tot aquò, sens mancar de respècte en degun. Mais vaquí, e après, i aviá un truc que mi parlava dins lo sens qu'èra de musica que semblava ce qu'escotavi dins la vida vertadièra. Donc, ouais, Massilia Sound System es estat un pauc lo liame entre la cultura hip-hop qu'aviáu ja per carrièra a l'epòca e lo deliri occitan de mei gents. Donc, ouais. Amics, que vos perpausi de tornar a retrobar Arnaud, e qui va nos interpretar ua canta qui s'apèra Uelh Blu, e just après, e ben, Arnaud que va hèr lo desbat dab nosautis e que vam contunhar justament a parlar deus lòcs de vita de la musica occitana a Tolosa e alhors. Arnaud, a tu de jogar, de tocar, mès d'aut. Uèi Blu. Una filha meravilhosa se miralha a la font d'un galant estant amorosa, li canta de cançons. Dins lo miralh de l'aiga fresca, trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es defunt. Son còr es tan cofle d'amor, d'amor ne cabussèt, perdut abans dins la prigondor, un baunet amassèt. Dins lo miralh de l'aiga fresca, trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es defunt. Una filha meravilhosa se miralha a la font d'un galant estant amorosa, li canta de cançons. Dins lo miralh de l'aiga fresca, trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es defunt. Dins lo miralh de l'aiga fresca, trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es defunt. Dins lo miralh de l'aiga fresca, trantalha son uèlh blu. El li canta una cançon mauresca, son èime es defunt. Son èime es defunt. Son èime es defunt. Lo hòrt barri per Arnaud Cance! Mès hòrt! Arnaud! Arnaud, sai dab nosautis. Que i a los petits de la Còsta Pavada qui dançavan e tot, que comença de cauhar l'ambient. Que hè plaser lo parat de tornar presentar, saique belèu, lo cap d'òbra, eh? Ben si, qu'ei cap d'òbra, eh? Adishatz. Un pauc. Bon, non, non, qu'ei plan. Que francament, ua bona seleccion, quauquarren, un disc de hèra bona qualitat. Que'n pensas, tu, d'aqueth desbat de qui auem avut aquiu, Arnaud? Qu'es, justament, que parlàvam d'aquera proteccion, n'i vam passar tota la neit, que hè partida de las tuas inspiracions? De qué? De la protest song de las annadas 70. Volèm viure al país. Ben, ieu soi tombat un pauc dins la musica occitana en escotant Martí a la debuta, donc, oh, fòrça, fòrça influençat, quand même, forçadament. Quand même. Mais après, i a fòrças autras causas que m'an influençat atanben, es de segur. Lo còp es que a l'epòca i aviá un distributor de discos fòrt, fòrt, fòrt plan que fasiá son trabalh fòrt plan. D'uèi atanben, mais es un pauc pus complicat, belèu, de vendre de disques. E ambe tot lo bon vivent aquí sul Larzac, lo Claudi s'es vendut un pauc dins cada ostal, donc ieu l'ai escotat quand èri pichon. Èra plan. Eu t'auriái dit tanben que pensi que Martí a marcat tanben una generacion. Après, pensi, èra pas un jutjament de valor, eh? Oh. Pensi que, se vòs, a endralhat quauquarren, e après, pensi que lo monde an agut enveja de far quauquarren de desparièr tanben, de dobrir d'autres univèrs. E urosament, perque si que non, seriam belèu demorar a aquel estil musical. Enfin, mi ramenti una anecdòta. Ai una collèga bretona, e son paire es bretonant, tot aquò, es dins lo deliri, tot aquò. E donc, un jorn, descubre que, bon, siáu un pauc brancat per lo deliri occitan, tot aquò. E mi branca aquí dessús, mi fa: «Ouais, coneisses de gents coma Verdier?» E li fau: «Ouais, Jean-Pau Verdier, conoissi.» «Ah bon? Perque, enfin, mon paire aviá lo disc de Verdier.» «Ah bon, aviá lo disc de Verdier? Ouais, ouais. Mais coma si fa?» E enfin, coma lo tipe aviá signat en cò de Philips a l'epòca, de Philips, ouais. E enfin, lo tipe s'es vendut un pauc d'en pertot, direm en França, perqué pas dins lo monde. E donc, de gents qu'avián degun rapòrt a la basa emé lo truc occitan, mais qu'avián bessai una pichòta sensibilitat a rapòrt dei lengas de França e tot aquò, e ben, vaquí, an recuperat Verdier, bòrd que Verdier èra lo mai mediatic, enfin. E qu'èra estat arrenegat drin a l'epòca. Ouais, tanben un pauc. Mais tanben perque fasiá de, bon, sarà bessai un pauc un jutjament de valor, mais leis albums de Verdier son fòrça ben fachs. Bessai perque l'aviá lei dardenas de Philips darrier, mais tanben vaquí perque son estats fachs per Philippe Le Richaume, tot aquò, e que son tanben ben, bessai l'an asirat per aquò, sai pas. Que vam tornar deguens l'actualitat, òmes, e Romain, que hè tot plen de causas deu costat de l'Ostal d'Occitània per la musica occitana. Ben ouais, ensajam de, donc, çò que disiái, ja de far un concèrt cada mes. Donc, avèm agut per lo primièr, ben, de Jérémy, de Djé Balèti aquí, en solo, en version solo, qu'èra fòrça polit tanben, eh. Amé Laurent Cavalié tanben en version solo. Avèm agut la setmana passada Azonda, qu'es un grop nau, amé Titouan Billon, que fa partida tanben de Du Bartàs, de Faidel, e amé, puf, un nom breton, ai doblidat, donc, monde de Dupin tanben. E Michael Vidal en primièra partida, e donc, per lo 23 de març, aurem Mossur Tei lei Jovents, amé Aital Aital, qu'es un jove grop de Tolosa que fa una musica un pauc electro. Aquí, donc, ensajam a cada còp de prepausar causas. Esperam qu'aurem doctors de trobar dins los meses a venir. I siam un pauc a E justament, negociar amé Camille aquí. L'actualitat, Camille, dab doctors de trobar, e Mauresca, que cresi que i a un best-of coma Gold e Telefòna. Super. Lo best-of Gold sortís deman. Aquí, lo Gold de Mauresca sortís deman, lo 3 de març. Donc, 17 titres, dont un remix e un titre inedit de l'album de venir que sortirà en setembre. L'album es gaireben acabat, es partit a mesclar a Londres e t'anam vendre de raive aquí. E un disc nauèth en seguir. Donc, vaquí, donc, lo best-of Mauresca, vaquí que va sortir. Lo best-of, quoi, non, mais que... Ah ouais, best-of, eh, ma foi, un best-of, d'accord, se volètz, voilà, un best-of, lo machin. E après l'album, ouais, donc l'album sortirà en setembre. Vaquí, un quatorzenat de titres, bessai, entre la trap, l'autotune, la codeïna e tot aquò, quoi. E lo dub. E per Mbappé, tostemps lo disc Musica Occitana cosinat. E ben, Jordan Saisset, que saludi e qu'embraci. E qu'espèri la dusau partida. Oui, alors, vaquí, la segonda partida serà consacrada sonque a Marcèu Amont. Vaquí, l'aurà una integrala de Marcèu Amont, 100 disques de Marcèu Amont. Va faler cercar, hein, tu vas dire. Non, mais quand même, s'es trapat una dralha interessanta, perque va i aver besonh de far de reedicions cada dos, tres ans, amé los disques novèls. Es aquò. Bah, alors après, ce que i a de ben, es que Martí bolegarà plus. Enfin, espèri que bolegarà dins la vida, mais vaquí la debuta, vaquí, mais après lo rèste, ouais. Un petit mot entà clavar, Arnaud, la tua actualitat. Viste hèit. Ben, ieu veni de sortir dos disques, donc un disque de cançons pels enfants aquí ambe un trio que es avaironés, ambe Paulin Courtial e Jean-Louis Courtial, son paire. Vaquí ven de sortir aquò. a far un pauc lo torn de las escòlas avaironesas pel moment, e de mai de tota l'Occitània, se avèm l'escasença. E un autre projècte, lo Grop du Coin. Un autre projècte qu'es lo Grop du Coin, vaquí, que tornam prene de cançons del monde entièr, perque la cultura occitana se partatja un pauc pertot. Mercés plan, amics, d'èster arribats au parat d'aqueth D'ÒC Show, que podem aplaudir aquestes òmes. E adara que vam cambiar d'univèrs musicau dab ua canta qui s'apèra Jol Pont de Mirabèl, que vos demandi de hèr ua aclamacion entà lo Davi! En dirècte de Tolosa! Arrissa, lo Davi Inda dins la partida! Una cançon tradicionala per faire bolegar un bocin. Una cançon tradicionala d'Occitània orientala, sas? Se dança coma aquò, los braç en l'aire. E anam bolegar un bocin. Ah, ah, ah. Manda! Que vau hèr l'entrada, que hèi l'entrada. Eh, oh. Bon, que va? Dança orientala. Que va, polisson? Escota, aquò pòt anar tranquillament, mercés de la convida, sèm plan reçauputs, l'ambiança es bona, i a de pichons de pertot. Bon, un petit mot sus aquera canta, qu'ei ua canta tradicionau, non, a la debuta? Ben, ò, ben bon, sas que la cançon tradicionala es la cançon de deman. E ò, mès perqué aquera mesclanha? Bah, escota, non, mès ieu ai pas costuma de cantar, anem dire, de cançons tradicionalas, e me faguèt plaser de botar aquela, perque es una cançon transmesa per un grand tipe de l'Occitània, me sembla, Maurici Andrieu, es el que m'aprenguèt la lenga, e la cantava tostemps quand èra un pauc bandat, en fin de serada, e donc me l'a balhada. Qu'ei lo noste Pau audiovisuau, Maurici. Es aqueste, ò. Lo Davi en Dub, que'n tornaram a parlar totara, mès adara, ua dusau canta, de qui s'apèra? La fin dau temps. Ua aclamacion entà Davi! Te prèi! Partout à la télé, dans les radios, sur les journaux, sur Internet et les réseaux sociaux, de tous les côtés, tout plein d'illuminés nous prédisent pour demain les pires scénarios, que ce soit le grand complot, le réchauffement climatique, la rébellion des robots, la crise économique, la surpopulation, les nanotechnologies, la pollution et les tsunamis. Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps? Ahoy! Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps? Que ce soit la grippe aviaire, la vache folle, les explosions nucléaires, tous les compteurs s'affolent, les hybrides reptiliens ou les ayatollahs, les loges franc-maçonniques ou le diphénol A, une pluie de météorites ou les épidémies, l'Armageddon et tout ce qui s'ensuit. Il y a aussi Monsanto, la crise du Crétacé, il y a plus de boulot, c'est assez, c'est assez. Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps? Ahoy! Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin dau temps? Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps? Il faut se déconnecter et se laisser aller, se dire qu'encore ici rien n'est joué, que l'avenir nous appartient, à condition qu'on se tende les mains. Eh ouais. Profiter de la vie, du temps imparti, visiter ses voisins ou bouquiner un bouquin, organiser des apéros, écouter du Massilia, inviter tous ses potos ou chanter la gloire d'Allah. À chacun sa manière, à chacun sa façon de résister à la pression. À chacun sa manière, à chacun sa façon de résister. Allez, banda! Ah, oui. Si c'est la fin du monde, je te pose une question. Si c'est la fin du monde, qu'est-ce que tu ferais de bon ? Si c'est la fin du monde pour rassembler les gens, si c'est la fin du monde. Si c'est la fin du monde, je n'irai pas à Paris. Si c'est la fin du monde, on est tellement mieux ici. Si c'est la fin du monde, ensemble au balèti. Si c'est la fin du monde. Si c'est la fin du monde, je prendrai la sono. Si c'est la fin du monde, je chanterai au micro. Si c'est la fin du monde, pour faire bouger les gens. Si c'est la fin du monde. Si quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps. Ahoy! Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps. Encore! Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps. Ahoy! Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin dau temps. Quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau temps. Lo Davi! Un grand merci au D'ÒC Show. Risa. Quand quò serà la fin dau temps, quand quò serà la fin dau temps, quand quò serà la fin, la fin dau temps, la fin dau... Originau Soundsign, hèit a Tolosa, lo Davi! Çà dab nosautis. Un disc nauèth, òp, aquiu, lo prumèr EP deu Davi, de qui vos conselhi tanben d'escotar de coma cau. En tot esperar lo noste Davi nacionau, que soi en companhia de duas autas figuras de Tolosa, occitanistas. Au, que'm ditz, au. De qué? Oui, bon, d'acòrd. Que soi en companhia de Cédric Roussèu, qu'es jornalista especialista de la musica occitana de Tolosa. Quin te va? Ben, escota, va plan, e tu? Bon, a costat de tu, Remesi Firmin, ancian patron d'un lòc mitic de la cultura occitana, l'Estanquet. Adissiatz. E ben, ò, en forma. E a costat de tu, lo Davi, felicitacions. Ua hèra bona prestacion. Dab vosautis, que parlas deguens la tua canta de la fin dau temps, justament que vos vau pausar ua question aquiu, que veiem que deguens çò qui se hè en musica occitana, que i a duas partidas, que vam díder, los de qui son estacats a ua tradicion, a un territòri, a un repertòri tradicionau, que pensi aquiu a ua figura mitica com la Talvera, qui a hèit un tribalh de collectatge a l'entorn, e puish après, que veiem un aute grop d'artistas de qui son partits de cap a un estile de qui's vòu mès globau, que poderem díder, qu'i a monde qui hèn justament de ragga, de reggae, d'estile de qui son mès, voilà, coneishuts per tot lo monde. Justament, quin veiatz las causas, vos? L'un e l'aute que son incompatibles o pas? Bon, que podetz anar. Cédric, a tu. Ben, escota, ieu ja vesi pas las causas d'aquel biais. Quora me parlas musica globalizada, pensi que la musica es avant tot un quicòm qu'on a enveja de faire, un estile qu'on a enveja de faire. N'avèm la pròva, quora Nadau se lancèt dins lo rap, La Pòrta dab lo pè, bon, aquí, es un ensag, en caliá, a fach, bon, ben. Non, mais vertadièrament, pensi que sèm aicí dins la problematica simplòta que i a la problematica de musica e la problematica occitana. De còps que i a, lo monde an tendéncia de s'embarrar dins la mena, ouais, per faire d'occitan cal pas faire que de tradicionau, de causas. Non. Per ieu, en musica, cal faire ce qu'on a enveja de faire. Remesi, on ei la termièra, segon tu, justament, aquera tradicion e creacion e estile de qui's vòu fin finau mondiau? Quin veies tu la termièra entre los dus? Ben, es a dire que, sèi pas, mais me sembla que a l'ora d'ara qu'avèm un reviscòl de monde que, de musicians, qu'an pescat dins la tradicion, que se son dubèrts fòrça, fòrça a l'universalitat de la musica de pertot. E çò que m'espanta lo mai pel moment de veire aquò, dins cada region occitana, de pertot, de Marsilha fins al Biarn, en passant per Tolosa, vesi aquò de pertot e ai viscut jo la debuta de çò que disiam totara, la de la folk song, e donc tot aquò qu'a plan caminat e aquò m'agrada plan. Lo Davi, en tot preparar aquera emission, qu'avem evidentament parlat de l'estatut deu musician occitan au dia de uei, que i a monde de qui son difusats, e ben, dab viraires, monde de qui s'ocupen de tu, e puish que n'i a d'autes de qui, justament, tribalhan solets entà prodúser, entà tot hèr fin finau. Lo tu avís aquiu dessús que i a l'estatut au dia de uei deu musician occitan de cap aus hestenaus, a las ràdios, a tot aquò, que voleria auer de lo tu espiar aquiu. Bon, me sembla que lo problèma de la difusion es pas un problèma sonque per rapòrt al cantaire o musician occitan, me sembla qu'es un problèma per tot lo monde. Après, mon viatjaire aquí dessús, ah, ben, nos cal picar la pèira encara, encara, e cada jorn, per ensajar de de far veire que çò que produsián, çò que vòs, çò que t'agrada, val lo còp, e es quicòm de professional. Après, lo prepaus, aquò t'agrada o aquò t'agrada pas, mes enfin, s'i a de trabalh, aquò sufís, mes aquò es vertat que de temps en temps som un pauc, enfin, a la fin del buf, sas? Perque aquò demanda d'energia, d'èstre a l'encòp sus la difusion, a l'encòp sus la promocion, sus la produccion, sus la creacion, e d'ensajar d'aver un produit que siague plan acabat. Aquí. Cedric, lo tué avís justament sus aqueth estatut de musician occitan en 2017, que n'auem parlat tot lo vrèspe, que i a dificultats tà trobar hestenaus, tà obrir pòrtas, pr'amor qu'ei la fin finau qu'ei ua realitat. Quin espiar e pòrtas sus aquò? Ben, vau jónher çò que diguèt lo Davi rapòrt ad aquela question de, es complicat per un fum de musicians. Aprèp, ieu dirai puslèu que i a tanben un problèma de comunicacion e un problèma de public. Quand òm veu lo monde dins lo mitan occitan que te dison: «Cal anar veire aquel per desfendre l'occitan», mèrda! Non, òm i va pas per desfendre l'occitan, òm i va per de que un artista es bon. Ieu, se deman te disi: «Ben, anem veire lo Dalfi», te vau díser, va demorar de tiol en vesent lo Dalfi. Un petit mot, Remesi, e puish après que vam perseguir aquera emission. Que'n pensas justament de dehéner justament la musica abans tot, abans de dehéner fin finau, de hèr lo militant a l'entorn de la lenga e de la cultura? Me sembla normal, mes cadun fa çò que vòl e çò qu'es important qu'es de daishar justament aquela libertat a l'artista de se sentir plan dins sa creacion e pensi que es çò que fan vertadièrament. E jo, tot m'agrada, m'agrada tanben d'ausir encara de folk song, perque n'i a encara d'artistes engajats. La tua referéncia en folk song? N'avèm besonh, ben, Arnaud ne fa, qu'avèm ausit tot ara, ne fa encara, i a, vaquí, i a de monde que passan per de musicas diferentas per far ausir d'idèias fin finala, e aquò demòra important auei mai que mai, belèu. Amics, que vam contunhar aqueth desbat, mes adara que vos perpausi lo punt de vista d'ua hemna, e ò, Aura Seguier, que nos balha lo sieu punt de vista sus la musica occitana, e mes precisament la musica occitana contemporanèa, e qu'òm s'arretròba just après. A ieu m'agrada la musica. Soi pas dificil. Me pòs far escotar de rap, de trap, d'electro, de baròc, de difonias inuit. Tot me plai. I a pas qu'un estile que m'agrada pas, la musica contemporanèa. Bon, cal dire que d'un biais general, lo movement contemporanèu, i soi puslèu ermetic. Un jorn, vos parlarai de las pinturas contemporanèas que me rapèlan a cada còp la tapissariá de mon primièr ostal, o de la dança contemporanèa que me fa totjorn pensar a un cors d'anatomia. Bon, enfin, sèm aquí per parlar de musica. E n'ai de causas a contar sus la musica contemporanèa. Ò, perque un còp anèri a un festenal de musica contemporanèa. Ben ò, i aviá Laurenç Cavalié qui cantava, alara imaginèri pas çò qu'i anavi trobar. Arribèri dins una mena de monde parallèl. Lo public i parlava amb un vocabulari qu'ai pas jamai pus ausit dins ma vida. Sabètz, la mena de frasa coma: «Aquel jove a un jòc tubular, mas çò que m'agrada mai es sa desmaterialitat, sa permissivitat altitudinesca.» Avián totes de voses de parisencs e semblavan pas cap la mena de tipes qu'an la costuma d'anar gaitar de dançairas nusas. Pr'aquò n'i aguèt, tanben. Lo primièr musician que vegèri èra un violonista, mas lo tipe aviá pas tròp comprés lo principi. Aviá completament desvissat son arquet e aviá botat lo violon entre lo crin e la fusta. Joguèt atal quicòm que capitèri de tornar far lo primièr còp qu'ensagèri aquel instrument. Èra un pauc estranh. Après, i aguèt un pianista. Aqueste aviá dubèrt lo cobertor del piano e escampava d'objèctes sus las còrdas. Una bala de tennis, una forqueta. Aquí comprenguèri un pauc mai lo messatge e èra puslèu amusant a veire. Mas totes los siètis del public viravan lo cuol a l'empont. E a la fin, lo tipe expliquèt que sa musica èra pas per gaitar, mas per escotar sonque. Ten, ten, ten. Bon, après dos jorns de musicas contemporanèas, i compreniái totjorn pas res. Ça que la, Aguèri una idèia en tornant a l'ostal. Me pensèri: vau compausar un tròç ont i aurà pas cap de son e dirai qu'es de musica contemporanèa. Atal, serà pas tròp cagant a jogar. Mas al moment d'enregistrar lo títol, me mainèri que Joan-Francés Tisnèr o aviá ja fait. Alara solide daissèri tombar. Cairat blanc sus fons blanc, lo primièr qu'o pintrèt èra un engèni, mas lo segond èra un colhon. E coma ieu vòli pas èstre una colhona, ben, contunhèri de jogar de musica tradicionala. Lo punt de vista drin arridolent e agre tanben sus la musica contemporanèa d'Aura Seguier, de qui mercejam calorosament. Òmes, que'm viri de cap a vosautis. Que va? Lo micro aquiu, Cédric, Remesi e lo Davi, qu'ètz aquiu, justament, aquera musica contemporanèa. Desempuish quauques annadas que veiem projèctes musicaus de qui ensajan d'anar mès luenh deguens lo son, mès luenh deguens los adobaments, que pensam aquiu a un grop coma Toad, a Artús en Biarn, de qui cèrcan ua forma de radicalitat deguens la musica, e puish quan arretròba estiles nauèths de qui son adara arrepresentats, lo punk qu'ei drin nauèth, que tot aquò deguens en lenga occitana. Segon vosautis, e podem hèr tot en lenga occitana coma estile? Non, òm pòt pas faire de punk, non? Siás pas d'acòrdi ambe ieu, lo cantaire de Papagayus, qu'òm pòt pas faire de punk? Jo non sabi pas. Justament, allez, mais dis-me çò que'n pensas. Òm pòt hèr tot deguens aquera musica? Ben, que i a monde, que vam èster clar, que i a monde qui diden: pòdi pas escotar Toad, pr'amor qu'ei impossible d'escotar, o Artús, qu'ei tròp violent, qu'anàuem, soi pas, n'ei pas lo men avís, mès e podem tot hèr deguens la musica occitana? Ben, del moment qu'òm lo fa amb lo còr, amb l'enveja, ò, òm pòt tot faire. Citas Artús, ieu Artús, en entrevista, lor ai dich: musicalament, sètz flama, mas dintri pas dins la musica, m'agrada pas, e son d'òmes que son fotuts de l'acceptar. Aquò o trapi plan, coneissi un fum de gent dins lo mitan occitan que fan musica, mai o mens varietat pop a la Rock Voisine o de causas atau, e que si començas de criticar, non, me farà pas díser de mau de Joan Datu, n'i insisto pas. Non, mas i a monde aital que son mens dubèrts a la critica que d'autres que. Remesi, lo tu avís, e podem tot hèr en lenga occitana? Ò, per jo, completament, se pòt tot far. E me sembla que la melhora pròva qu'ei de veire que cada grop e cada artista a trapat son public. E donc, coma se ditz, sus tèrra, cal de tot per tot le monde, e donc aquò marcha. Vesèm ben de gropes de musica occitana dins toti los genres de musica, de pertot. Lo tu avís, lo Davi, sus aquerò, sus aquera creacion, sus aqueras creacions nauèras en lenga occitana? Perqué pas, que? Non, mais perqué pas? Ben non, mais me sembla que es una expression, après, sas, que siague en occitan o en canac, après. Après, çò qu'arremarqui totun, que i a estiles de qui son pas arrepresentats deguens dialèctes. Per exemple, on arretròba pas de punk en provençau, on arretròba pas de reggae en gascon. Quin explicatz aquò? Sabi pas, ieu, la dialectologia, saps qu'es pas mon especialitat. Per contra, nos ditz aquel estil novèl, non, pas tant qu'aquò. Suberbert faguèt aquò fa d'annadas, Nouvelle Optique, parièr. Bon, aprèp, ieu soi militant per lo retorn de Los Dollar Batch, mas bon, aquò qu'es una autra istòria. Remesi, Davi. Yeah, me sembla, as rason, i a una mena de color, belèu. I a un quicòm mai en dus, belèu, de costat de Gasconha, mai pròche de la mar dau costat de Marsilha, me sembla. Un d'aquòs. E on arretròba pas las madeishas creacions, fin finau, en Gasconha, e que i auré mème ua forma de complementaritat, que poderem díder. Completament. Que'n pensas tu, Remesi, justament, d'aquera complementaritat au nivèu deus estiles musicaus suu territòri occitan? Ben, segurament qu'i a pas d'egalitat, mais qu'ai ausit de causas pro punk en provençal, ai ausit de punk electro, per exemple, amb Harvey T, qu'es pas gaire conegut, qu'es fòrça, mais i a de tròces que son entre lo trad e lo punk, quasi. Bon, sens parlar de White Star. White Star, i a una mena d'actitud punk, me sembla, un pauc rock en tot cas. Bon. Cédric, White Star? Non, mais tu m'as fait venir per díser de mau dau monde. Non, mais Remesi sotlinha quicòm, Harvey T, d'exemple, torni a çò que disiái tot ara, lo tot es una question de comunicacion. Quitament nosautres, dins los mèdias occitans, coneissèm pas tot çò que se passa. Entà clavar aquera devisada, evidentament lo parat de tornar parlar deu disc de Lo Davi, hèra bon, un EP nauèth de qui va virar tanben sus las ràdios occitanas. E, escota, qué n'as a díser justament d'aquò? E que't vau pausar tanben ua question, s'as un disc en occitan de qui compta per tu, e après que vam hèr lo torn de taula abans de nos deishar. Ah, n'i a un molon quand même, que comptan. Ben, vertadièrament, alors, es un problèma perque un, bon, es lo del Massilia, sas, la Deux Chevaux. Ah, ben, que'n parlàvam tot ara dab Jérémy de Djebalet, que cresi qu'ei dab eth, ben, qu'ei mitic, e dab Camille tanben. Me sembla qu'es bon. Lo Davi en Dub, cau pas mancar aqueth disc. Ouais, cal pas mancar. Lo Davi en Dub, e n'aprofièchi quand même per ne parlar de mon collèga, perque lo Davi en Dub es un duo, donc, e darrièr la machina e tot aquò, donc, vaquí. Remesi, un disc mitic en lenga occitana, segon tu, que te'n vas solet en Patagonia, qu'as a portar un disc. Un serà dur, que pensi als disques de Du Bartàs, que m'agrada fòrça. Bon, vaquí, mès de ne causir un, perque, bon, es pas lo sol grop que me va agradar, e bon. Bon. E tu, Cédric? Si soi sus una illa desèrta, un disc de Patric per aver l'enveja de tornar a la naja. Si de non, te diriái I Virasolelh de Lo Dalfin, que vertadièrament que i a un tròç que se ditz La Maire, que resuma un bocin çò qu'es la musica occitana e que aconselhi al monde de l'escotar e de legir las paraulas. Lo Davi, Remesi e Cédric, mercés plan d'aver participat ad aquera emission. E Cédric, adara, que va ser lo lançament, qu'es un gran professionau, d'un òme que s'apèra Caliu. Ah, Caliu, un grand mossé, ben, aquí, un parmi l'avenidor de la cançon occitana, lo grand Caliu. Ua aclamacion entà Caliu! Hip! Le poton a la Calandreta de Còsta Pavada, le poton. A dos amics, aquí l'esmir. A dos amics que m'avián menaçat d'una satira se rimavi pas en francés. Cossí volètz, amics, que brise mon sanaire, ma bodega, mon flajolet, ont bufi sens orgulh los aires que ma maire me cantava tot jovenet? Lo parauli patoès remembra lo vilatge, lo bonur das primièrs jorns, los fadegets, los jòcs que son de tot mainatge, los bèlis tresòrs, las amors. Ai pas mos dets pro fins per pinçar la guitarra, me possetz pas al franchimand, solament d'i pensar pèrdi tota ma charra, me sentissi pas pus de band. E perqué donc volètz que delaisse la mus dont son vengut fòl amorós? Pòrte que de burèl, mès jamai non refuge sas caressas a mos potons. Braç dessús, braç dejós, fasent la passejada a l'ombra del balon sacrat. De bonda lo grifol a plena regalada, bevi son nectar ensucrat. E l'abandonariá per ofrir mas pensadas a d'autras filhas d'Apollon? Qu'ame d'araca còr me farián d'embraçadas, ame gibradas pès al front. Sarián cranas, se pòt. Portarián raubas bèlas sus de talhas de foissolons. A, tròp sovent l'on vei las infidèlas qu'an capèls, mantons de velós. E vosautris, finaudèls, cortesatz la comtessa que de còps ven cars a favors. Ieu demòri fidèl a la simpla pastressa, m'amiralhi dins sos elhons. Rimatz donc en francés, prenètz compàs, escaires, tiratz los vèrses al cordèl. Ieu canti qu'en patoès, soi res qu'un bodegaire, alinhi los meus d'un còp d'èl. En clausant, parlarai d'una manièra ronda, messiurs, se volètz batalhar. Armatz-vos del fluret, vau empunhar ma fronda, en patoès sabi pas calhar! A dos amics que m'avián menaçat d'una satira se rimavi pas en francés. Caliu, un disc, un tèxte d'Aquiles Mir, çai dab nosautis. Que son demorats fin finau dab nosautis, Remesi e Cedric. Ua petita reaccion sus çò que venetz d'enténer e d'escotar. E après qu'escotaram lo noste amic. Ua petita reaccion sus çò qu'avetz vist aquiu. Qu'ei impressionant, eh? Que i a quicòm que sortís deu còs, qu'ei fòrça fisic, bon, impressionant. Cedric? Ben, francament, ieu soi espantat a cada còp qu'escoti lo Caliu. O faguèri escotar a monde que parlon pas la lenga, quitament a monde que parlon pas francés, e capita, ambe sa musicalitat, ben, de far de l'occitan çò qu'es, un dacòs internacional. Del temps onte monde fan d'Occitanie une province française, el fa de la lenga occitana un lengatge ambe la musica que passa de pertot, aquí. Sabi pas qué dire, mercé. D'ont arriba, justament, au que't voi assegurar, ne't vam pas possar au franchimand aneit. Mercé. D'ont arriba aqueth besonh d'exprimir, de crear en lenga occitana, Caliu? Tre qu'ai aprés la lenga, èra mon amira, perque ai totjorn escrit, e quand ai conegut l'occitan, per ieu èra una lenga mès rica, e las sonoritats, tot aquò, e son tombat dedins vertadièrament, e es pas possible per ieu auei d'escriure en francés, que pas cap. Quins son los autors de qui't mèrcan, de qui aiman a díder, sai pas quin faiçon e cau díder, a díder. D'occitans? Tiò? Aquiles Mir, aquiu, qu'ei un tèxte d'Aquiles Mir. Aquel, ò. Ben, m'agrada les autors de la fin del sègle 19, sustot. Per ieu, un grand, un bèl, es August Forés. E m'agrada Prosper Estiu, Aquiles Mir, sabi pas, n'i a un fum. Aimi tanben la poesia populara de Tolosa de la fin del sègle 19. Podèm trobar de personas dins Le Grilh, un jornal d'aquel periòde. E après vau parlar de Diu, Godolin. Ah, qu'ei Diu, qu'ei Diu entà tu. Oh, n'i a qu'un per ieu, es el. E ua petita reaccion, Cedric, e puish après que vam tornar escotar Caliu. Ni Godolin, ni Mèstre. Non, çò que cal díser, cal precisar quicòm, anem dintrar dins l'intimitat de Caliu, nos sèm encontrats sus una formacion en lenga, totes dus, e justament, a las pausas de miègjorn, los autres èran d'anar minjar, e Caliu, el, minjava, mès minjava subretot de literatura. Èra tot temps, mès en demanda d'autors, de causas atau, es vertadièrament qualqu'un afamat de tot aquò e fa plaser de veire aquò per la lenga. Remesi, aquiu qu'avetz un beròi ambassador de Tolosa, fin finau. Ah, quasi ben, qu'ei la novèla generacion qu'ei aquí, e fa plaser. Caliu, que t'i cau tornar atelar aquiu, dab ua dusau, aquiu qu'ei un tèxte, qu'ei ua creacion que s'apèra Ac calió, qu'espèri de qui dide aquò de coma cau, que vos demandi d'encoratjar Caliu! Suu platèu deu D'ÒC Show aquiu, en dirècte! Ieu, m'apèli Caliu, son le calinhaire del Calan. Le calvet un pauc caluc que se vòl pas pus calar. Le barbut calme que ven calent quand cal declamar. Qu'a le bana punta d'alba aprèp le calabrun. Ieu, m'apèli Caliu. Amé mon aipòc gris e ma casqueta clambes, son le mondin modèrne que vòl sortir del sègle, o le recaliu jol cendre qu'espèra le bufal. Coma un rai de solelh, mon chafre me reviscòla. D'ara enlai la clau e declami per nosaus, de ben salvar la lenga ja en pè dins le tauc, ont es le microfòn? Mos dits se despacientan. Vos mostrarèi mas tripas e voidarèi mos palmons, quin que siá l'endreit, aval, amont o sul emponh. Prigondament pertocat per aquel parlar saborós, ieu le gafet occitan vau escampilhar sa flairor, gausir l'aventura fòla amé un pecic d'òdi e d'amor. Amé mon criterium, mon casernet dins la pòcha e mas cauçaduras blancas coma la clòsca de l'esmartfòn, camini d'aise sul sendièr que mena a l'òbra. Coneissi fòrt plan l'itinerari que tua le tristum. Quand las nivolas amenaçantas vòlon parlar, que le cèl plora tota sa pena, vau quèrre la lutz. Amassi pel sòl lei mots que noirisson ma tèrra e las frasas d'un temps nhafrat se bastisson. La naishença de la rima es totjorn esmoventa. Es coma un nenon tant esperat que vei le jorn. E quand le fons e la forma se maridan coma cal, la creacion atenh la capitada e me sona. Pas Calou, non. Ieu m'apèli Caliu. Son le calinhaire del Calan. Le calvet un pauc caluc que se vòl pas pus calar. Le barbut calme que ven calent quand cal declamar, cale van a punta d'alba aprèp le calabrun, ieu m'apèli Caliu. Ame l'amor, la libertat e l'anarquia. Mon còr es armat per traversar las dificultats. Sens les dius vòstres, dins le corridor de la patz, l'ambicion de viure e d'aprene es plaquilhada. La dubertura cap a l'idèia libertària m'ofrís cada jorn una avalida novèla. Dins mos sòmis, les mèstres finisson totis penjats amb nòstras vièlhas cadenas rovilhadas. L'armada, la flicalha e le caça-gosses pagan le prètz fòrt e creban la boca alandada. Ò, es terrible de se sentir liure per la sang. Mai belèu qu'a ja plan tròp rajat del costat nòstre. Pipo, Rémi Fraisse, Théo, Adama Traoré. A man libra dins la biaça e l'aviada cap al saber, mon cervèl se noirís per me poder manténer de pè. Estropat dins l'espèr, le calpre de mon amira es de conéisher le monde per pas venir cabra, de s'interessar a tu o de prene le temps quand cal, son l'aprendís eternal e trentenari fin finala. Que me passeja o carteja dins le quartièr, vòli badar un grafiti, la brica roja o un ausèl. Es amé la simplicitat e l'agait d'un òme sol que las meravilhas se vejon en aprigondissent. M'es per plan d'escriure le trepador de ma societat. M'es per plan d'escriure le trepador de ma societat. Ai besonh de frairejar amé l'istòria occitana. Ieu, ieu, m'apèli Caliu. Son le calinhaire del Calan. Le calvet un pauc caluc que se vòl pas pus calar. Le barbut calme que ven calent quand cal declamar, cale van a punta d'alba aprèp le calabrun. A calio, a cal, a caldra, e que visca la lenga occitana. Que s'apèra Caliu. Ua aclamacion! Performance en dirècte d'aqueste D'ÒC Show. Allez, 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 allez! E com se ditz en francés, ça pose quand même, hein? Que pausa de coma cau. Un drin d'emocion tanben, qu'ei plan. Qu'èm en dirècte, qu'ei lo D'ÒC Show 100% musica, deu costat de la sala deu Metronòm a Tolosa, dus invitats navèths de cap a jo, Jérémy, deu grop Djé Balèti. Adiu. Adiu. Tostemps content, e ben, de recéber artistas e musicians sus aquera, au parat d'aquera emission. A costat de tu, bon, qu'ei drin lo men frair ainat audiovisuau, qu'èra estat lo presentator d'aquera emission, d'aqueth D'ÒC Show, qu'as eshugat los plastres a la debuta, qu'as hèit la batalha de Bordèu e tot, que... Encara ben. Vincenç Claveria. Adiu, Silvan. E ben, que soi content de t'auer dab jo, anèit. Que plaser de tornar ací a Tolosa. Bon, tant mièlh. Que seràs tostemps lo plan vengut. Aquò qu'ei segur. Ua petita reaccion sus lo desbat desempuish aquera debuta d'emission sus la creacion en lenga occitana. Jérémy, perqué hès aquò en lenga occitana? Oh, perqué? Eh ben, oh! Lo sabi pas. De fòrça. Mès sai que qu'i a quauquarren en aquela lenga que m'a liberat. Bessai. E alora es vengut coma aquò. Ma es jamai estat una pensada, una reflexion, una politica. L'ai fach perque ai una caua que m'a atirat en la lenga occitana. E après ai descubèrt una bauma secreta, un tresòr, una cavèrna d'Ali Baba. E alora despí, es lo paradís. Vincenç, lo tu espiar justament sus tota aquera, abans de tornar a parlar, abans de parlar de Voix Off, que'n tornaram a parlar just après, lo tu espiar sus aquera creacion en lenga occitana. La creacion occitana que deu estar naturau, com dens totas las lengas. Deu moment qu'as quaucòm a díser, e qu'ac pòts díser, mès dens la lenga qui volhas, sonque. E n'i a pas nada auta rason de har creacion. La creacion que deu estar deu còst, que deu estar primitiva. E lavetz, la causida qu'ei, perqué aver ua causida? Que deu estar naturau e que deu estar primitiva. Qu'avem parlat tot lo vrèspe, pas tot lo vrèspe, justament d'aquera renavida folk deu costat d'Auvèrnha, de qui pertòca hèra, que pensam a Ernest Vergès de Sourdure e tot aquò. Qu'ei çò qui t'agrada de aquera renavida folk e tot aquò? Jo que soi acostumat de díser que las causas qui m'agradan en musica, qu'ei lo hardcore american, deu rock, e la sonsaina auvernhata. E tot çò qui i a au miei. Mes pr'amor que son los adobaments, las causas qui disen, pr'amor ne son pas forçament monde qui parla o qui s'exprimen naturaument en occitan, mes que se son arrecaptats las cançons vielhas e qu'an hèit navèths adobaments tà poder har quaucom de navèth e dab a la lor sauça, qu'ei la renavida deu folk e deu costat d'Auvèrnha qu'ei impressionanta, tà jo. Cercar de hèr quauquarren de tot navèth, Jérémy, entà tu, qu'èra la tòca, la quista aquiu de Djé Balèti, de perpausar fin finau ua estetica de qui ei unica. Mes aquò tanben es vengut coma aquò. Ai fach un giro de totes les musicas avant de trobar la mieu dralha, la mieu musica occitana, ai cercat un pauc dapertot e ai trobat a brèti de caua dapertot e finalament la caua que m'a fach radunar tot aquò, per pas faire soca, es la cultura, es la lenga niçarda e l'espina, l'instrument. E alora ai pas cercat a faire quauquarren. Ua question mès personau, que sabem que l'estiu passat, deu costat de Niça, qu'i a avut ua tragedia. Ai. Aqueth malur, quin viues aquò, tu, d'ua faiçon, au nivèu de la creacion, au nivèu deu ton estat d'artiste? Quin as viscut aquò? Oh, es pas aisit a dire. Cresi que i a una autra catastròfa que si passa en aqueste moment a la Ròia, just vesin de Niça, que i a a brèti de gent que arribon en la Ròia amb de condicions de situacion incredible e que ai un amic que fa d'ajuda sobre d'aquò, que si sona Cédric Herrou, e cresi que cau encoratjar tota aquela iniciativa, que son pas d'iniciativa exactament, que son de faches de la vida, de reaccion naturala. Voilà. E pensi que bessai qu'i a una vesinança entre la caua que s'es passat lo 14 julhet e cen que si passa aüra, embé li refugiats. Entenut, que vam perseguir aqueth desbat just après, mès Vincenç, evidentament, que't vau deishar lo hèit de lançar aqueras daunas de qui cantan las Mondinas, que cantan Amor d'Aussau, donc a tu de jogar, a tu de lançar las Mondinas. Ah ben, ò, que son montanhòlas, que son charmantas e que'ns arriba de la Vath d'Aspa? Non, que va cantar la Vath d'Aspa. Lavetz, las Mondinas, a vos. Aclamacion, las Mondinas! Uei que soi jo embarrat en l'ostau, dab lo flaquèr o malaude, ò. Lo men que poish qu'ei d'anar tau portau, e alavetz escotar, ò m'amic, ò Maria. Amor d'Aussau, lo temps passa, amor Vòla per jo a l'auselon mei haut, que l'a sovent de cap a per a leu. Que'u diseràs que soi hèra malaut, que baishi lèu shens esperar la lua. Ja dau sau, lo temps passa, amor dau sau, que te'n guarda. E l'esparvèr autanlèu arribat, suu linçòu blanc pausarà le mortèra, s'emportarà mon anar bordalat, i a l'endret on viscom ua vita tan bèra. Ja dau sau, lo temps passa, amor dau sau, que te'n guarda, guarda. La canta deu pòble de qui'ns pòt pas carar, Fanny, Amandina, Audrey, las Mondinas, Amor dau sau. Que vos arretrobaram totara, hemnas. Quin plaser, magnific. Jo vau plorar a fòrça, que i a ua qualitat aneit musicau, qu'èm tostemps en dirècte. Qu'ei lo D'ÒC Show deu costat de la sala deu Metronòm a Tolosa, e que soi tostemps en companhia de Tonton Vincenç. Eh? N'es pas lo prumèr a m'aperar Tonton, mès los autes que son los mens nebots, eh. Bon, escota, adara que vam parlar d'un espectacle musicau que hès partida d'aqueth projècte, entà miar de coma cau aqueth projècte, dab quates hemnas de qui cantan en òc, qui s'apèra Voix Off. Quiò. Alavetz, qu'ei çò qu'ei aqueth Voix Off? Alors, alavetz, jo ne soi pas sus l'empont, que soi encargat de produccion, qu'ei un lèst mot a díser que soi jo qui soi encargat de cercar los sòs. E donc, qu'ei un projècte qui ei miat per lo Eric Destout, que coneishetz, pr'amor qu'ei lo mei mostachut deu gendarme de la pop, qui podetz encontrar de quan en quan en l'estiu per lo hestenaus. Per los estanquets. Per los estanquets, quiò, bon. Que'u cau seguir. E lavetz qu'a decidit de partir dab una aventura dab quatre hemnes qui vam jogar a musica, a monacas, a dança e arts plastics sus l'empont, que va mesclar tot aquò, ua beròia mesclanha, tà portar la votz deus autes. Lavetz que va i aver de cançons. E la participacion de Laurenç Cavalier aquiu laguens. Lo Laurenç Cavalier que'ns a balhat ua cançon e que va i aver tanben ua participacion deu Caliu, qui avem escotat totara e que n'ei enqüèra lo peu qui... Que son bons lo monde. Oh. Urosament que avem monde atau, eh. Quiò, quiò, quiò. Mès qu'ei ua cançon, enfin, ua cançon slam, a còps fresc e caud e, ben, primitiva. vertadièrament, com disèva totara, primitiva, e que soi hòrt urós de poder acompanhar un projècte dab causas atau, pr'amor lo caliu que va estar vertadièrament un personatge de l'espectacle, pr'amor ua de las monacas que serà nomada Caliu e que va contar las causas qui'ns a balhat Caliu, mès causas qui avem collectat deu costat de Nogent-sur-Oise, Nogent-sur-Oise qu'es au nòrd de París. E òc, pr'amor que i a avut tot un tribalh a l'entorn de la transmission aquiu. Quiò, deu monde qui son desarrigats, qui son pas, qui son exilats. E alavetz, los tèxtes qui van estar en mantuas lengas, qui va aver hòrt de cançons en occitan, hòrt de tèxtes en occitan, pr'amor deu Caliu, mès tanben de tèxtes en arab, en lengas d'Africa e causas atau. E dens ua mesclanha sus un empont qui va virar de mei en mei viste, tà aver ua aviada e tà poder, lo monde qui's poderàn entrar dehens en aqueth empont e tà poder virevolar dab lo monde. E aqueth espectacle, e ben, adara, e ben, qu'ei prèst de's lançar pertot en Occitània e pertot en França, que? Quasi, quasi, que serà prèst a la fin deu printemps e au començar de l'estiu, e qu'èm a cercar de lòcs e hestenaus e salas e monde entà poder arcuélher aqueth espectacle. Las gojatas que ne son pas ací pr'amor que son en residéncia, que son a tribalhar, e lo tribalh qu'ei ua causa importanta e qu'ei hòrt mauaisit de trobar de monde tà acompanhar espectacle, que sia en francés, en occitan, en quin lenga que sia. Las causas que son duras tà poder har aquò. E quan i a monde qui'ns pòt acompanhar, que dà plaser, qu'avem hèit ua residéncia ací a Mixart, a Tolosa, qui nos a acompanhat un temps, e atau. Bon, hèra plan. Demora dab jo, Vincenç. Adara, que vam arretrobar Samira El Adrati entà l'agenda d'ÒCtele. Adissiatz a totes e plan vengut dins l'agenda. E òc, los amics, per saber lo que se passa pel mes de març, es aicí. Comencem ara amb los eveniments. Hestiv'Òc de nèu fa sa dintrada. Las comunas Goreta e Aubonne se son aliat a l'associacion Accents del Sud per prepausar una version ivernal de Hestiv'Òc. E òc, los amics, aquesta annada podretz festejar los pès dins la nèu del 17 al 19 de març. I a qualques mes, los abitants del Miègjorn-Pirenèus e del Lengadòc-Rosselhon an causit Occitània Pirenèus Mediterranèa coma nom de lor novèla region. Pr'aquò que coneissèm de sa cultura, de son istòria o encara de sa geografia. Partant d'aquel constat, los benevòls e professionals de la MJC de la Garriga e lo Centre Occitan del País Castrés an decidit d'organizar Fèsta Occitana que se desbanarà lo 2, 3 e 4 de març a la Garriga. Per los qu'an enveja de dançar, mancatz pas tres jorns d'escambis e de festivitats autorn de las danças tradicionalas del Massif Central. Traces de danse à Clermont-Ferrand. La nòstra lenga occitana, sovent ignorada, mepraisada dins son país, es respectada, admirat e estudiat en Anglatèrra, Alemanha e mème al Japon. Aquí Jean-Pierre Reidi balha un agach britanic sus la lenga occitana e sa literatura partant de l'antologia de la literatura occitana parut en Anglatèrra recentament e intitulat Grains of Gold, An Anthology of Occitan Literature. I poiretz seguir la caminada dolorosa e esitanta de l'occitanisme fins al sègle 21. Actor important de l'occitanisme contemporanèu, poèta e romancièr, autor de pièças de teatre e cronicaire, l'auretz comprés, vos parli de Leon Còrdas. Lo centenari de sa nascuda foguèt l'ocasion de mantunas iniciativas que menèron a d'edicions, que seràn presentats dins aqueles rencontres. Pels amorós de teatre, la companhiá La Ramtio prepausa Mistral tot Orient. Amb umor e finessa, lo espectacle desbanarà las temporadas fòrtas d'escritura de vida. Ritmat de cançons, de scenetas, d'extraches de l'òbra de Mistral, passarem sens dificultat de la fantasia a l'emocion, de l'istòria a la poesia. La bastida onte nasquère, en fàcia dis Aupilhas, se i disiá lo Mas dau Jutge. Un tenement de quatre cobles, amé son premier quartier, si rafis, son totòble e sa servanta. Qu'apelavan la tanta. E òc. E mai o mens de mesadiers, de jornaliers, que venián ajudar per li manhas, li sauclatges, li sègas, enfin, per li semenças o ben lis olivadas. La bastida. Un pauc de cinèma ara amb Massilia Sound System, lo film. Christian Philibert a seguit pendent mai d'un an los membres del grop Massilia Sound System sur scène e dins las colissas amb son public. E descobriretz un film musical desbordant d'energia e d'optimisme. Aquò qui bon. Per los qu'an mancat la difusion del documentari Era Hèsta deth Pòrc, vaquí lo DVD que vos contarà cossí se cosinava e cossí se cosina totjorn lo pòrc dins las Pirenèas entre Nistòs e Coserans. Vaquí ma causida pels disques del mes. Sortit en decembre darrièr, lo darrièr disc de Didier Tousis, Gibo de Roi, prepausa tres baladas e cançons d'amor, còp a còp en francés e en occitan. E de descobrir tanben per aquel mes de març lo grop Cosconilha que deven La Nilha e sortís son primièr album, donc Balèti. Anem, passam a la literatura. Las annadas 1930 vei una montada de las revendicacions en favor de la lenga occitana, en particulièr dins l'ensenhament. Es aquò que Yan Lespoux met en lum dins son libre Pour la langue d'oc à l'école. Un conte documentari sul trabalh dels efants. Titem es una dròlla chinesa e sa preséncia dins las usinas de joguets n'es pas un sòmi. Trabalha dur cada jorn per que d'autres enfants pòsson jogar. Ela ne va pas a l'escòla e cada jorn deu anar trabalhar per poder ajudar e noirir sa familha. Ja vos parlavi en decembre de la sortida del filme Paddington en DVD. E òc, aquel mes, mon còp de còr es sa sortida al cinèma e la primièra difusion serà lo 7 de març a Oloron. Vos daissi tornar veire un extrach. Londres. Estrangièr, dangièr, i a una mena d'ors per alai, probable que ven de pacotilha. Adiu, tu. Marie. Adiu. Que i a un joen ors qui a besonh d'ajuda, Enric. Çò que vas har adara? Qu'anavi segurament drómer hens aquera pobèla. Plan trobat, zo anem. Sonque per ua nueit. Las bèstias avètz de noms. Que m'apèri. Desencusatz. Ensajatz. Vaquí pel mes de març, un mes totjorn autant cargat, una emission que vos es estada presentada amb lo CIRDÒC e La Fabrica, quant a ieu vos disi al mes que ven sus ÒCtele. L'agenda d'ÒCtele de qui podètz arretrobar sus octele.com e de qui ei en partenariat dab lo CIRDÒC e Magia de la television a vos Cognac-G, Samira, Samira Aladrati qu'ei dab nosautis. E òc, plan segur que soi aquí e soi plan contenta de l'èsser. Adissiatz a totes. Adishatz e aneit que vam parlar d'ua revista de qui ei portada per l'IEO Mieidia-Pirenèas e de qui hè justament tanben quauque còp aunor a la musica occitana, aqueth magazine que s'apèra Lo Diari e justament qu'ei aquò, aqueth Diari? E ben donc, avèm vist ara, donc, l'agenda culturel qu'es coprodusit amb lo CIRDÒC e en ligam totjorn amb lo CIRDÒC, aquela revista, aquela revista que met en lum tots los que fan per la lenga, que òbran per la lenga e que la met en lum, aquela bèla lenga nòstra. E dins aquela revista bimensuala podètz, oh, es aquela, podètz la veire. Donc, es bimensual e podètz trapar mantunas causas, d'eveniments, d'actualitat, de criticas tanben e d'entrevistas amb d'artistas e autres. E eles tanben trabalhan e vos permete de saber un bocin tot çò que se passa dins l'Occitània. Dins las darrièras paginas podretz veire l'agenda culturel, las darrièras paginas, non. Cal lo dubrir tanben. Un petit còp de flaquet, brave monde, mès qu'ei normau. Òp, que i a l'agenda, tiò, en fin de... Oh, un agenda bimensuel, ont podretz veire un bocin tot çò que podètz far dins l'Occitània. Es un trabalh formidable que fa, donc, la Fondacion l'IEO e lo director Sébastien Pugin, que mercegi per tot aquel trabalh e de nos prepausar una revista de qualitat. Tiò, e que i a monde dilhèu qui son interessats entà abonar-se ad aqueth magazine. Samira, quin cau hèr entà abonar-se au Diari? Mès per s'abonar a aquel Diari es simple, vos cal sonque anar sul site lodiari.com e emplir un bocin, donc, lo formulari e podretz vos abonar aisidament, o tot simplament contactar l'IEO. Entenut, Samira, merci plan. Eh ben, mercés. Que podem aplaudir Samira, vos prèi, brave monde. Mercés. Uop! Que n'auetz pensat d'aquera soirada, Samira, de tots aquestes musicians qui son damb nosautis, en live, justament? Ah, ben, Silvan, que pòdi ne'n pensar? Avèm de grand monde aqueste ser amb nosautres, avèm de grands artistes, coma vos disiás tot ara, d'emocions, d'emocions, e soi plan, plan contenta, ieu, de poder veire tots aqueles artistes en dirècte, perque es lo primièr còp que ai l'astre de poder los veire en dirècte, coma aquò, los ai ausit, plan segur, que siá sus supòrt disc o autre, mès es lo primièr còp que pòdi veire Caliu, las Mondinas, anam veire tanben Djebaliti qu'arriba, e lo David es de monde que òbra per la lenga e soi plan contenta de partatjar aquel moment amb vosautres. E que cau tanben signalar au monde de qui espian aquera emission que tots los artistas que son en live, en pr'amor deu tribalh remirable de tota l'equipa tecnica, de qui podem saludar e aplaudir, pr'amor qu'era ua performance anueit totun. E ò. Vincenç, au tribalh, que t'ai a díser, la dusau canta, que t'a dit l'aurelha, Se m'aurés vist, e que son las Mondinas. Lo prumèr còp que me soi enganat, pr'amor qu'èi parlat d'Aspa e qu'èra d'Aussau, mès qu'ei pr'amor deu Jean Lassalle qui'm manca au ser. Mès qu'èi cuentat a jo, pensi. E quin te va? Lavetz, çò que m'a dit. Se m'aurés vist. Se m'aurés vist. Las Mondinas. Las Mondinas. Aclamacion, las Mondinas! A hum! Ho! Aimabla verrièra, i a aquera ròsa, i a aquera bèra flor, era qui a tan doça la maishèra, be'm cerquè ad era, era be'm cerca a jo. Quauque pastor que la m'avè raubada, praubin de jo, dont te darè donc jo? Qu'ani véder si se'n seré tornada de long de l'aute ser, prengon tant de plaser. Qu'èi tant cercat, a la fin l'èi trobada, que s'ombrejava devath bèth arbolet, e los ausèths disen en un lengatge: Mon Diu, be'n son urós, ja que pas d'aimadors. Se m'aurés vist, mon aimabla verrièra, i a aquera ròsa, i a aquera bèra flor, era que a tan doça la maishèra, be'm cerquè ad era, era be'm cerca a jo. Dine Audrey, las Mondinas, sabietz, hemnas, dab jo, Entà clavar aqueth D'ÒC Show au Metronòm de Tolosa. Acceptable, ne'm lhèvi pas, soi pas tròp galant, bon. Bref. Alavetz, un disc de qui ven de sortir i a chic de temps. Prenetz lo micro. Hòp! Mès non ei pas grèu, qu'èm a la maison, que. Oui, n'avem pas la costuma. En tot caminar, lo disc de las Mondinas, dab tot ple de cantas, sustot cantas pirenencas. Çò qu'ei la vòsta desmarcha dab aqueth disc, qu'ei de vos inscríver deguens la grana istòria de la polifonia pirenenca, o que despassa tot aquò? Non, n'ei pas tà s'inscríver dens l'istòria, de la nosta istòria, lhèu, de la nosta istòria, aquò, que'ns a agradat de har aqueth disc tà, en fèit, hestejar drin los nostes 8 ans de grop e d'amistat, e voilà, e tà marcar drin, ouais, que vam díser, un moment hòrt dens un grop e préner ua auta virada, lhèu, un aute vam. E qu'ètz totas esparricadas au dia de uei, quin se hè entà repetar e tot aquò, qu'ei drin complicat. Qu'ei complicat, qu'ei complicat. Qu'ei l'amistat de qui compta aquiu tanben. Que visitam Occitània, un còp en Biarn, un còp a Tolosa, voilà, e quan i a concèrts, qu'ensajam de s'amassar, mes adara, uei, qu'ei complicat. Qu'èm totas tres, que s'èm encontradas a Tolosa, mes adara qu'èm esparricadas, uei. Hemnas, qu'ei çò qui vos agrada deguens la polifonia pirenenca e tot aquò, Fanny, en francés, n'ei pas grèu? La puissance du son, la proximité, la complicité et la profondeur, bah, du texte, parce que ce texte-là, il nous parle. Et la puissance, oui, de ce qui sort de nos tripes. Voilà. On a des choses à partager dans ce son et de cette façon-là, ça nous parle bien. Amandine, ua reaccion justament. La fòrça entà cantar, qu'ei important entà tu? Si, oui. Alors, la force, déjà de l'émotion. Oui, en français, désolé. La force de l'émotion, mais aussi la force, d'un point de vue vocal aussi, la matière que c'est, parce que par rapport à une polyphonie classique, qui serait très souvent plus légère, là, on est quand même dans une puissance vocale aussi qui est très forte et on chante près les unes des autres et les voix, elles se mélangent, elles forment vraiment, vraiment une matière et c'est beau, c'est puissant, ça se mange en fait aussi, hein, voilà. Hèra plan, que torni a díder, en tot caminar, las Mondinas. La vòsta actualitat, Audrey, que i a concèrts de previst, on podetz anar escotar lo vòste E ben, escota, lo concèrt qui arriba que serà a Tarbes, que i a ua cantèra, donc aquiu tà muishar que justament aquesta canta que's viu enqüèra, qu'ei cantada, qu'ei populara, qu'ei aquò qui'ns agrada tanben, e donc que serà a, quin s'apèra lo cafè a Tarbes, au Celtic, au Celtic. Celtic Pub. Celtic Pub. E que saludam Jean-Louis, lo patron deu Celtic Pub de Tarbes. Perdon, Jean-Louis. Ne coneishi pas enqüèra lo patron. Voilà, que cantam, e ben, dimars qui arriba, lo 7 de març. Çò qu'i a d'important tanben deguens la vòsta desmarcha, qu'ei d'amuishar a los de qui coneishen pas forçadament la polifonia, qu'ei quauquarren de qui ei deguens la vita vitanta, sustot deguens lo Piemont pirenenc, en Biarn, e en Bigòrra, e en d'autes endrets. Quiò, en d'autes endrets tanben, ouais, que hè partida enqüèra de la vita quotidiana, que i a maridatges en lenga, o dab la lenga, dab las cantas, que i a los aunors, sovent tanben, que i a los hestenaus de pertot, lo carnaval qui vien de s'acabar a noste, a Pau. Donc, aquiu, pertot que podem ausir enqüèra la canta tradicionau e aquò qu'amuisha qu'ei enqüèra viva e que serveish tanben a har navèras creacions, navèras creacions tradicionaus, com i a ua canta sus CD aquiu de Fanny, e navèras creacions en musica contemporanèa tanben, raga, rock, tot çò qui volem aquiu, que i avè hèra de causas a Carnaval. E ben, ò. E entà clavar aquera devisada, que vos vau demandar, justament, la vòsta referéncia musicau en occitan, que pòt èster un disque o un grop, a totas tres, que vos vau demandar aquò, entà començar, Audrey. Pff, question. Allez, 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 qu'encadenam! Oh là là. Allez. Oh, aquiu que me... Jo que comencèi dab Nadau, mes... E ben, non me cas lo dret, eh. Que comencèi. N'ei pas un malur, eh? Non, non, ah, non, non. 47 000 au Zenit de Pau l'aute dia, donc n'ès pas solet, eh? N'i èri pas, n'i èri pas. Que comencèi dab Nadau e adara la canta que m'agrada mei que seré l'Encantada. Fanny? Moi, j'ai aussi commencé avec Nadau, ça, ouais. Et Balaguère aussi, je voulais quand même dire, c'est vraiment un groupe qui me plaît beaucoup. Ouais. Amandine, entà clavar. Alors moi, dans ma folle jeunesse au lycée, avec Massilia Sound System. Ah, tè, bon, et le pastis. Ah, bon, ah oui, bon, aquò qu'ei ua auta influéncia, fin finau. Las Mondinas, en tot caminar, de non pas mancar, qu'ei un disc de qui cau escotar e de hèra bona qualitat, que podem aplaudir la joenessa. E qu'an hèit camin entà arribar, e mès, donc. Brave monde, que som quasiment la fin d'aquera emission. E adara que vam partir deu costat de Niça la Bèla, dab un òme de qui demora a Tolosa, mès n'ei pas grèu, dus títols, e que lo vam arrejúnher après. Djé Balèti, ua aclamacion, brave monde, au parat d'aqueth D'ÒC Show! Ò Dieu cornut du mont Bégo, libère notre nature, nos forêts intérieures, nos printemps païens. Aïe, li cornut dau mont Bégo. Regardatz li cornut dau mont Bégo. Aïe, li cornut dau mont Bégo. Regardatz li cornut dau mont Bégo. Ò Dieu cornut du mont Bégo, libère nos danses d'animaux, nos chants de sexe, nos esprits d'oiseaux. Aïe, li cornut dau mont Bégo. Regardatz li cornut dau mont Bégo. Aïe, li cornut dau mont Bégo. Regardatz li cornut dau mont Bégo. Cèrca la pèira dau secret. dirècte sus ÒCtele. Quò vai ben? Ben, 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 merci. Bon, qui ei aqueth cornut? Pr'amor qu'ei un personatge important deguens la mitologia. Ò, lo cornut es lo rei dau carneval, es devengut lo diable en de temps ancian, mas es politic. Lo cornut es lo cornut dau Mont Bègo. Lo Mont Bègo es una montanha dau costat de Niça. E es gravat despí l'an pebre. E la dusau canta, de qui vas jogar aquiu? La cançon que ven si sona Gâté, es en francés. Que t'escotam, que hèm ua aclamacion. Djé Balèti en dirècte sus ÒCtele, dab la canta Gâté. Ça fait quoi, ça fait, ça fait quoi, ça fait? Lo peuple bizarre, lo peuple étrange, lo peuple bizarre, lo peuple étrange. Nous être, nous être, dis-le-moi toi qui le sais. Pourquoi nous aimer nos vieilles dictatures, empereur, roi soleil? Pourquoi nous vouloir nouvelle dictature? Nos liens de grandeur, nos palmes académiques. Je ne veux plus chanter les palmes académiques. Je ne veux plus chanter les lois académiques. Le pronom, le sujet, le général, le commandant. Muet, dictateur cynique. Laissa-mi pantai un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Laissa-mi pantai un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Lo peuple bizarre, lo peuple étrange, lo peuple bizarre, lo peuple étrange. Nous être, nous être, dis-le-moi toi qui le sais. Pourquoi nous peuple gâté, gâté téléphonie, gâté jouets d'enfants, gâté viande au repas, gâté mange beaucoup, gâté mange trop gras, qui gâte, qui gâte, énergie nucléaire, automobile, armement, énergie nucléaire, pétrochimie, armement, nous, cage dorée, la cage rétrécie, l'idiot gâté jouet, ne voit pas qui profite, achète les jouets, jette les jouets, achète les jouets, jette les jouets. Gâté vieil émigrant, refuse réfugié, gâté peur de manquer, partage pas le gâteau. Achète les jouets, jette les jouets, achète les jouets, jette les jouets. Gâté veut prix chinois, gâté crache chinois, gâté nouveau gadget, fabriqué par esclave, gâté ignore esclave. Achète les jouets, jette les jouets, achète les jouets, jette les jouets. Je ne veux pas de jouets, je ne suis plus un enfant. Je ne veux pas de jouets, je ne suis plus un enfant. Laissa-mi pantai un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Laissa-mi pantai un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Le frigo rempli, vote pour les fascistes. Le frigo rempli, gâté ne vote pas. Gâté veut profiter, gâté ne vote pas. La voiture astiquée, vote pour les fascistes. Le frigo rempli, gâté ne vote pas. Gâté veut profiter, veut jouir de son bon droit. Ne le protège pas, le laisse faire bouffer par les assassins des finances, par les pilleurs des finances. Assassins des finances, par les pilleurs des finances. Le laisse faire bouffer par escroc gouvernement. Ne manifeste pas, ne défend pas ses droits. Achète les jouets, jette les jouets, achète les jouets, jette les jouets. Gâté voiture jouet, gâté téléphone jouet, gâté télé jouet, gâté tablette jouet, gâté voiture jouet, gâté téléphone jouet, gâté télé jouet, gâté tablette jouet. Je ne veux pas de jouets, je ne suis plus un enfant. Je ne veux pas de jouets, je ne suis plus un enfant. Laissa-mi pantai un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Laissa-mi pantai un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Coma nos ignorer, ignorants du passé, ignorants historiques, ignorants politiques, ignorants de nous-mêmes, nos des années d'école pour voter fasciste. Nous être, nous être, dis-le-moi toi qui le sais. Pourquoi gâter, gâter, pourquoi gâter, gâter, pourquoi gâter, gâter, pourquoi gâter, gâter, pour le rendre idiot, pour le rendre idiot, pour le rendre idiot. Gâter, idiot, gâter. Laisse-me cantar un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Laisse-me cantar un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Oh, laissa-me cantar un pauc. Una cançon pòt cambiar lo monde. Djé Balèti, dab lo sué disc navèth, Moko Balèti, de non pas mancar, brave monde, dilhèu lo disc de l'annada en lenga occitana. Tot aqueth monde que son en live, que saludam tots los artistas e qui èran dab nosautis, las Mondinas, lo Davi, Caliu e Arnaud Cance, que voi mercejar tanben Sofiane e Marc deu Metronòm, Magali Blenet de la Mairia de Tolosa, la Calandreta de la Còsta Pavada, perdon, que voi mercejar tanben Cédric Rousseu e l'equipa de Ràdio País, qu'on s'arretròba lo 20 de mai deu costat de París. E òc, que vam a París lo còp que ven. Mes en aténer, que vam clavar de coma cau aquera emission dab los artistas. Quin aunor, que podem aplaudir enqüèra los artistas qui an participat a l'emission. E jo que vos arretròbi d'ací dus mes sus ÒCtele. Adishatz! Comanda lo batèu! Malur, paure de nautres, adiu barraca, lo temps s'escapa, pòrca misèria, marrida limonada, es la puada, la fin de la virada. Ves pas punhe, punhe, masca, punhe, peri de via que manda en lo tron en la que la banda de chicas. Manda lo batèu, manda lo batèu. Manda lo batèu, manda, manda lo batèu. Hey! Ah! E sèm aquí per faire fèsta. Aüra vòli convidar un amic que si sona lo Davi. Eh! Ah! Va ben? Va ben? Va ben? Va ben? Va ben? Va ben? Vai ben, vai ben, vai ben. Djé Balèti, djé Balèti, encore une fois. Djé Balèti, Djé Balèti revient. Balanci du Bostali et balanci le Dawa. Bouge-toi. Vai ben, vai ben, vai ben, vai ben, ahoy, vai ben, vai ben. Vai ben, vai ben, oh, vai ben, vai ben. Vai ben, vai ben. Vai ben, vai ben. Pica la pèira cada jorn sensa arrèsta. Pica la pèira cada jorn, cada jorn sensa arrèsta. Merci beaucoup.